Квез ичӀиван хийирар, гьуьрметлубур. Шалбуздагъ милли канал нубатдин сеферда мугьман хьанва квез. Къенин чи тема лезги чӀал, лезги чӀалан арадал атанвай месэлаяр, абур гьикӀ гьалдатӀа, вуч ийидатӀа. Чаз чизвайвал, алай йисан апрелдин вацра Дагъустандин меркез Махачкъалада чӀехи форум кьиле тухвана: лезги чӀал, меденият хуьн ва вилик тухун. Гьелбетда, и мярекатди садни къерехда яз тунач, аквазвай гьалара им фадлай тухун истемиш хьанвай тир и жуьредин мярекат. Къе чи студиядиз чна мугьманриз теклифнава и арадал атанвай месэлайриз баянар гуз. Филологиядин илимрин доктор, шаир, писатель, таржумачи, публицист, гьуьрметлу Фейзудин Нагъиев. Филолог, муаллим, Алам журналдин редакциядин векил Раида Рившан, активный блогерни я. Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов. Докъузпара райондин Къалажухрин хуьруьн мектебдин лезги чӀалан муаллим, мухбир Куругъли Ферзалиев. Заз къенин чи тамашачийризни гьарда куь фикирар лагьанайтӀа кӀанзава. Башламишда чна, Фейзудин муаллим, квелай. Куь фикирар гьихьтинбур я? Исятда, алай вахтунда лезги чӀала арадал атанвай гьалар гьихьтинбур я? Ну, баянар ава, баянар гзаф гузва. Баянар гзаф гузва, исятда гьа мярекат хьайидалай кьулухъни интернетда, гьар жуьредин сайтара гузва гьахьтин баянар, рахазва абурукай. Гьакӏ хъсан кӀвалахни ава ана, пис кӀвалахни, и карда ма, вучиз лагьайтӀа чӀалакай гзаф рахазва, им мез тӀазвай сурал элкъведа лагьана. ЧӀалакай гзаф рахун хъсан я, яни интерес ийизва чӀалаз чи жемятди, чи чӀал гуьн-гуьна гьатна кӀанзава, чи чӀалахъ рикӀ кузва, къалурзава. Амма бязи арара гъавурда авачирбуруни маса таблигъат тухузва, чӀал вичин физвай рекьяй акъудиз алахъзавач абур, тийижирвиляй акъатзава. ГьакӀ хьайила гьахьтин жуьреярни ава. Килигайла, михьи чӀалан месэлайриз, чи чӀал акьван зайифвиле, чи чӀал акьван четинвиле авай туш амай чӀалариз килигайла. Аллагь шукур, чи чӀалалди акъатзавай журналар, газетар, кхьизва, чи патриот халкь я чи халкь, вири амайбурулай чи тиражарни гзаф я. Чи лезги театрдизни физва инсанар, чна лезгийри ихьтин юбилеярни къаршиламишзава, гьабурни тухузва, хъсан, мукьвара Кьуьчхуьр Саидан юбилей тухвана чи хайи хуьре. Ахпа гьахьтин мярекатри къалурзава хьи, чи жемятдин жуван культурадихъ, жуван тарихдихъ, жуван чӀалахъ жемятдин рикӀ кузвайди. Эхь, гьелбетда, икьван йисара са жерге месэлаярни гьат тавуна туш чӀалан къене. Абур умуми хьтин месэлаярни ава гьяль жедай, гьяль тежедай месэлаярни ава. Абур арадал атунин себебни чӀалахъ гьикӀ эгечӀнавайтӀа тир атӀа девирра. АтӀа девирра лугьузвай тир, чӀал чаз вахтунал герекзавай алат я, ам рекьидайди гьикӀ ятӀани, акахьдайди са чӀал жедайди я, са миллет жедайди я, совет инсан, совет инсан жедайди я. Гьавиляй кӀамай кьван гьа хилер, путар атӀана са тан тур, гьам регьятвилелди, яни упрощениедин системадихъди ялзавай тир. Гьавиляй акъудна чи, къени чи алфавит вичин гуьнгуьна авай алфавит туш. Эгер чун килигайтӀа, алпан алфавит 54 фонема, гьарф, вири фонемайриз талукь гьарфар авайтӀа, ахпа чун атай алфавитра, араб алфавит хьуй, аналай къазанфаран, усларан хьуй, куьредин абжуз хьуй, ахпа латиница хьуй, ахпа кириллица, садани таъминарзавач чи фонетикадин тӀалабунар. Месела, гьа алфавитди гзаф таъсирзава чӀалаз. Им аквадай кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа орфографиядин, вуна кхьинринни лугьунрин, рахунрин арада тафават твазвайди вуч я? Алфавит. Чун рахун дуьз ийизвайди, вири. Са гьич месэлани, ам сад-кьве месэла жезва, абур акъатзава ман ахьтин. ТахьайтӀа хьайитӀа чун гуьгъуьна дуьз рахазва. Анжах кхьидайла, яраб им гьикӀ кхьида? Шей кхьидани, шей кхьидани, месэла, ахпа яд кхьидани, яд кхьидани, кӀелдайла, кӀвале лугьудани, кӀвале лугьудани, кӀвале лугьудани. Я муаллим, идалай виликди гьабур гьикӀ кхьида, и гаф гьикӀ кхьида лугьудай хьтин суал акъвазнавай туш. Виликдай акьван кӀелзавайбурни авачир. Виликдай гьа месэлаяр вилик квай тир. Гьабур аквазвачир, вучиз лагьайтӀа виликдай маса месэлаяр алай, виридаз чирна кӀанзава гьа пис чӀални, пис кхьизни, виридаз чирна кӀанзава. А гъалатӀриз яб гудай кас авачир. Дугъриданни, гьа текстериз килигайла, гьа чи гьа вядедин алимри гзаф гъалатӀар ква, но ам гьа девирдин абур тир ман. Гила чун маса чӀалар чидайбур, лезгияр ава кьвед-пуд чӀал чизвайбур, лезгияр ава, вичин адаз атӀа масана яшамиш жез къе чирзавайбур, алимар ава атӀа немцерин абур Мартин Хаспельман хьтин лезги грамматикаяр кхьизвайбур. ГьакӀ хьайила чи чӀал вич, вичин дережа хкаж хьана. Марианна Мор Туьркиядиз фена лезги чӀал чириз. Мукьвара атанвай Махачкъаладиз, чун гуьруьш хъувуна гьадахъ галаз. ГьакӀ хьайила лезги чӀал бес атӀа, ам, гьадан гьуьрмет хьана, гьадан, ам акъатнава, тӀвар акъатнава. Лезги чӀалан. Лазимвал ава гьабур къарагъарун гьа и месэла. ГьикӀ дуьз кхьида? Хизан кхьида, хизан кхьида. Диде чӀал кхьида. Жаваб гуз жеда. И инсанни чазва, гьадахъ важибвал авани, лазимвал авани гьам сагъаруниз. Эхь, гьелбетда, эхь. Хизан, им атанвайди ятӀа маса нугъатда, ма, месела, чи лезги нугъатра. Гьа, са алим гьа нугъатдин векил хьайила, гьада гьам гъизва вичин кхьинриз, гьам гьатзава. Вучиз чна этимология вичин дувулдиз килигна хазвай гафунихъ галаз алакъалу хазан кхьин тавуна, хазан кхьизвай тир, а аватна ахьтин законы экономии авайди чӀалани, а аватна редукция лугьуда, аватна хизан кхьизвай. Гила хизан кхьизватӀа, акӀ хьайила а туна кӀанда, вучиз лагьайтӀа чка масада кьван тийидайла хазан ама. Вучиз чна Иран стха лугьузва, Яран стхадин чкадал. Гьелбетда, ахьтин са жерге абур ава, ини кхьинрин дуьзгуьнвал арада авачиз, бес шаирриз аквазва, чна кхьизва. За гьамиша са югъни жезвай туш лезгидалди гьич тахьайтӀа са кьвед-пуд чар кхьин тавуна ма, жуван яратмишунрин. Зун гьамиша гьа и суалрал кӀвач галкӀизва. Гьа чаз икӀ кхьихь лугьузвайбуру, чеб урусдал рахазва, кӀвалин урусдал рахазва, чпи лезгидал кхьизвай туш, амма чаз лугьузва на икӀ кхьихь. Вучиз чна орфографиядин словарда виликдай авай пиян гафуна мягкий знак аваз пиян кхьена кӀандалда. Машиндиз, яни ихьтин ам лугьузва. Чна гьикӀ кьабулзаватӀа урус чӀалай, гьа гьакӀ кхьин авун кӀанда, туш, я стхаяр, туш. Чна уьтуь, пич, газет, аптек, инра атӀуз палту, путулка, ишикӀ, и гафар чна гила ящик, пальто, бутылка, абур гьич эхир кьулухъ-кьулухъ фидач хьи чи гъавурда аниз. Им халкьди амунвайди. Вучиз чна пиян кхьида, вучиз, яни вуна кӀантӀа, гьи чӀалай кӀантӀани кьабул, принципар ихьтинбур хьана кӀанда. Сад лагьайди. Кьабула ви чӀала гьич авачир гаф, авачтӀа. АвачтӀа, вавай гьич гьа гаф арадиз гъиз жезвачтӀа, куьгьне анра къекъуьгъ, сифте вун къекъуьгъ жуван чӀала, ахпа къекъуьгъ стха чӀалара, ахпа къекъуьгъ Дагъустандин чӀалара, ахпа къекъуьгъ Къавкъаз чӀалара, авачни гьа гаф, ахпа вуна фагьума, къундарма ая. Гьамни авачни, ну, са масана кьабул. Ихьтин принципдал фена кӀанда. Тахьана хьайитӀа, абур кьабул тавур, сана саниз гафар тефизвай са чӀални авай туш. Жезмай кьван жуван чӀал арадиз акъудна кӀанда. Гьадак эхь лазимвал ава, гьадак еке лазимвал ава. За чидай гьалда, исятда газетдиз къвезвай чарара, гьаниз къвезвай затӀара аквазва, и Мегьамед стхади лугьуда. Сифте нубатда чна къарагъарнавай месэладин кьетӀенвал къейдна кӀанда. Эхиримжи вахтара вучиз и месэла пара винел акъуднава, вучиз пара вирибуруз гана куьне суал гана, Фейзудин муаллимди жавабни хгана, зи фикирдалди, и алай вахтунда и месэладиз гьи къайдада фикир гуни мад са себеб ава, исятда и интернет кардик акатуналди гзафбуру чпин фикирар лугьудай мумкинвал, майданар хьанва. Виликдай авачир, мисал, гьарда газетдиз виридан макъалаярни акъудзавачир, агакьнизвачир акъудиз. Исятда гьар са касдиз гьакӀ мумкинвал хьанва, герек авайдини, авачирдини, дуьздини, керчекдини, эксикдини вири какахьна, са гъуруш хьиз хьанва. Ихьтин месэладай кьил акъудизни четин жезва. Газетдин чӀалакай кьилди рахайтӀа, заз, жув кьилин редактор хьайидалай кьулухъ гзафбуру теклифар гузва, меслятар къалурзава, икӀ авун кӀанда, чан хва, акӀ авун кӀанда. Ахпа заз ахьтин ихтияр авач чӀалан жигьетдай реформаяр кьиле тухудай. Вучиз лагьайтӀа, Лезги газетди орфографиядин, ахпа чи чӀалан гафарганрал амал ийизва, гьам чи диб я, чна гьана къалурнавай къайдайрал, къанунрал амал авуна кӀанзава. Ахпа гьа ктабра гьа гафаргана чпе гъалатӀар ава. ГъалатӀар авайди заз и кӀвалахдай вахтунда зи тежрибадал закон авуна са гафарганда, мисалдиз, мукьварал ярмарка гаф за лезги чӀалал кхьиз газетда тун патал, са гафарганда мекера къалурнава, а са гафарганда мекежа къалурнава. Мекежа вак я, диши вак. Къерехдига ярмарка къалур хьун мекежадиз. ИкӀ гъалатӀ ачухнава. Яран диде, иран диде. Гьар жуьре гьатнава. Амма ачухдиз аквазва ам, им гъалатӀ авайди ачухдиз акваз ятӀани гьатнава гьа къайда. Мегьамед стха, гьа гъалатӀ аватӀа, гьам на гьиссзаватӀа, гьич са комиссиярни, са ихтиярарни герекзавай туш, сифтени-сифте газетда авуна кӀанзавай кам, месела, атӀа лезги Самур журналда, районрин газетра гьа гьакӀ физва, дуьз кхьизва, гьана хазан кхьизва, яран стха, яран диде кхьизва. ИкӀ кхьеналди квез лугьудай кас авай туш. Анжах патан гафар, са кьуд-вад касдал алукьна цӀийи гафар кьабулдайла, гьа ерим хьтин месэла за ваз лагьана ма. Чаз ава чи чӀала синонимар ава са 11 за ваз абур лагьана. И жуван ама, гьикӀ лугьузва, ваз рекьедик кутуна, руквадик кутуна, маса гьакӀан гафарин къекъвен ам туш. За кьатӀайвал, гзафни-гзаф и гьа абур гафар акъатзава цӀийи Самур газетдизни акъатзава, атӀа интернетрани аквазва ма, чаз аквазва, цӀийи гафар икӀ теклифзава. Гзафни-гзаф цӀийи гафар теклифзавайбуруз дериндай чӀал тийижирвиляй гьабуру кьвед лагьай сеферда гьа хатаяр хкаж хъийизва. Ава, къекъуьгъ ма, авазва эхир гьа гафар. Ахпани зун ихьтин кардин терефдар я. Эгер чӀала жуван халис лезги гаф аватӀа, къецепатан чӀалара атанвай гафарикай менфят къачун герек авач. Мисал, ишлемишунар, башламишунар, гатӀунун, кьил кутунун, ишлемишун, менфят къачун, хийир къачун, гьахьтин гафар ацӀанва. Бакар, гзаф ава, зун кьилин редактор, зун жезмай кьван газетда гьа кардал ам четин я, авай гаф лугьун. Четин я, гьелбетда. Вучиз лагьайтӀа къвезвай редакциядиз къвезвай чарара, цӀарара авайди гьа гьам я. Вучиз лагьайтӀа за КӀирида мектеб кӀелна, лезги мектебда. Заз сад лагьай классда за кӀелай учебникра, ктабра заз гьа гафар чирна. Ишлемишунарни, чарасузарни гьабур туна. Исятда Гьасуз гила лагьайтӀа чара авачиз, игьтияж ава исятда чна сад лагьай классдилай эгечӀна михьиз учебникар дегишарна кӀанзава. Мукьварал чаз редакциядиз ихьтин чар атана, Къурушдални Зизикрин хуьре пуд лагьай классда лезги чӀалан ктабар исиллагь авач, тарсар тухузвач лагьана. И 2017 лагьай йисуз. Гьасятда гъиле-гъилди за чи мухбир Эмираслан Шерифалиев рекье туна, пешекар патав, ма исятда ана Жаклина Мейланова машгъул я. Адахъ галаз хьайи интервьюда хабар хьайивал, вичел ихтибарнавалда, алай йисан декабрдин эхирдалди сад лагьай, кьуд лагьай классдал къведалди лезги учебникар гьазурна. Садал, са касдал. Пис жедачир, гьам са шумуд касдал ахпа кӀелнатӀа. Гьа меслят за гана, за газетдиз кхьин хъувуна. Жаклина Мейлановадин чирвилерал, бажарагъдалди шак гъизвач за. Амма хуьрерин мектебра кӀвалахзавай муаллимрихъ гьа Жаклина вахалай пара тежрибани ава, пара чирвални ава. Вучиз лагьайтӀа абур гьамиша гьа кӀвалахда авай инсанар. Гьабур Чна желб авун кӀанда. Гьабурни желб авун кӀанда, и Махачкъалада Дербентда авай пешекарарни авун кӀанда, гьелбетда. Ахпани гьа ктабра, гьа ктабар гьазурдайла, гьа чна инал къейдзавай гъалатӀриз абур рехъ гана кӀандач. Жуван халис гафар, лезги чӀал, халис лезги чӀал чирдайвал чи гележегдиз, чи несилриз. Эхь, эхь. Ингье и Курагъли муаллимди вучзава, гьам вуч лугьуда, и исятда ван атай абуруз, баянриз, чи гьуьрметлу мугьманри, адалайни гъейри куьн са шумуд ктабдин авторни я. Курагъли муаллимди вучзава, гьам вуч лугьуда, и исятда ван атай абуруз, баянриз, чи гьуьрметлу мугьманри, адалайни гъейри куьн са шумуд ктабдин авторни я. Ктабдин лагьайла, пособиени я. Пособиени, пособиени. Дасвардин патав ахьтин маса ктаб авач. И месэладиз завай икӀ лугьуз жезва. Авайвал лагьайтӀа, исятда кӀел-кхьинавай важагьат са чӀални икьван, и къайда-къанун ава кхьинин, орфография, ихьтин какахьай гьалда важагьат са чӀални ава. Вучиз лагьайтӀа ина лагьай ихтилат алава яз лугьуз жеда. А са гафар за сакӀа кхьизва, масада масакӀа кхьизва. Исятда и чӀал михьнавай месэлани хцидаказ акъвазнава вилик. Дасвардин патав ахьтин маса ктаб авач. И месэладиз завай икӀ лугьуз жезва. Авайвал лагьайтӀа, исятда кӀел-кхьинавай важагьат са чӀални икьван, и къайда-къанун ава кхьинин, орфография, ихьтин какахьай гьалда важагьат са чӀални ава. Вучиз лагьайтӀа ина лагьай ихтилат алава яз лугьуз жеда. А са гафар за сакӀа кхьизва, масада масакӀа кхьизва. Исятда и чӀал михьнавай месэлани хцидаказ акъвазнава вилик, гьам интернетдани чаз аквазва. Амма михьун гьикӀ ийизвайди ятӀа, тайиндаказ садавайни лугьузни хьанвач, я и кӀвалахдив эгечӀнавай касни авач. Инал лугьузва чна, месела, миш галай суффиксар санлай хкудин. Им кӀан хьуналди жедач зи фикирдалди. Жеда са бязи гаф, завай башламиш хьиз жедач, месела, эгечӀун. Амма истемишун гафни ава, гьимани миш, ишлемишун гафни, и кьведал акъвазин, ахтармишун, лап пуд гафунал акъвазин. И гафар эвез ийиз хьун мумкин туш. Истемишун, тӀалабун лагьайтӀа, тӀалабун масакӀа къвезва са. Истемишун гафуни, требовать. Требовать, садав просьба, тавакъу авун. Ихьтин чпин манадин жигьетдай, ам гьи чӀалай атанватӀани, ам маса чӀалай атанвай гаф ятӀани, са чӀалай маса чӀалаз атайла гафунин мана и чӀала вичиз кӀани патахъ тухузва. Яни и атанвай, кьабулнавай чӀала гафунин мана масад хьун мумкин. А муькуь, инал лагьайвал Фейзудин муаллимди, уьтуь кхьизва, месела, залог ва залог. Ихьтин гафар чна гьа чи сивяй гьикӀ акъудзаватӀа, гьакӀ кхьена кӀанзава. И месэлаяр чаз, жув нугъатдин векилни яз, Докъузпарадин нугъат квез чизва, ихьтинди ятӀа, еке тафаватлувал ава къенин орфографиядин, яни тестикь хьанвай вине нугъатдихъ галаз. ИкӀ хьайила чаз аквазва, сочинение кхьидайла аялди муькуь мана-метлебдиз хъсан я, гъалатӀар са гзаф жезва. Яни нугъатдин месэлаз четин ийизва. Ихьтин кӀвалахарни хьайила, санал темпел, сада темпел. Инал чна хизан гафунални акъвазва чун, са кьвед-пуд гафунал. И кьвед-пуд гаф туш ава. 200, 500 гаф ава. Пуд-кьуд къайдаз кхьизвай гаф. Деллек, дирлек. Деллекчи, дирлекчи. Кьуд къайда парикмахер лагьай гаф жезва. Килиг, гила кьуд къайда кхьизва гьи са гаф. Гьама газетдиз акъудна кӀанзава, гьамиша гьар са нумрадиз. И гафар икӀ ва икӀ. Гьар гьа гаф абур акъуддайла, кьвед-пуд кас амана, ша чна икӀ ийин, вучиз икӀ ийизватӀа, вучиз икӀ ийизватӀа. Кургъуьлуьди гьа исятда гафарни кӀватӀ хъийизва. Са бязи гафар чаз малум тушир, месела, инал куьне лагьанай, награда, шабагь ва маса къайда ава. Абур чна лагьана кӀанзава ихьтин гаф, теклиф, рубрика тешкилна кӀанзава, малум тушир гафар. Тешкила, Мегьамед, гьакӀ рубрика. Исятда за эдебиятдал машгъул яз, кӀелзава ман за ихьтин, гьатта куьгьне ктабар, цӀийи. Заз аквазвани, за малум тушир гаф за жуван дафтарда кхьизва. Им са гафар кӀандани за садзава. Ам хъсан, ам, идан мана-метлеб вуч ятӀа, векилдиз вичиз чида, нугъатдин гафуниз, писателди вичин. Амма орфографиядин, Гуьлмегьамедован гафар кӀан авач. ГьакӀ хьайила и кӀватӀ хъувуна кӀанзава чун. Муькуь месэла, лагьайтӀа чна, алфавитдин месэла. Лугьузва чна, дегишвал тун заз чиз гьелелиг чна мукъаятдиказ авуна кӀанзава. Килигна кӀанзава, сифте авуна кӀанзава чна, гьаял ийиз жезвай и дегишвал ва къайдадик кутунвай месэла. Гьам къайдадик, дегишвал ва, ан дегиш жезвай са затӀни авач. За лугьузва месэла, и гафар дуьз кхьизвай къайда. Чна къайда авачиз тестикь я. Амма газетди сакӀ кхьизва, муькуь журналди, Аламди сакӀ кхьизва. Сада малим кхьизва, сада маълим кхьизва, сада муаллим кхьизва. Ва икӀ мад, сада мягкий знак виже къвезвач лугьузва, лезги чӀалаз хас туш лугьузва. Амма чи алфавитдани ава, орфографиядани ава. Ахпа са и чи гафаргандани, баянрин гафарган, ана чидач заз, амма гафарин кьадар гзаф хьун патал авунватӀани, тахьайтӀа гьам, месела, гьашарат лугьузвай гаф чна гьашарат кхьизва ман, на секунду. Ана ашарат лугьузвай гафни ава. Килиг лагьана ахпа, гьатӀи гьашарат гафуниз. Им гьакъикъатда вуч патал я? Гаф гзаф патал хьун я. Ашарат заз са чкадани акунач. Ашарат авай туш хьи. 100 кьван ктаб кӀелна, заз са Ишарат ава, ашарат лагьа. Гьашарат. Гьашарат. Килиг лагьанва ашарат гафуниз. Яни гьам нугъатдин ам кутун я ман. И месэладин патахъай Мегьамедов вич чан аламаз чна интернетда интервью тухвай, за и суал гайила, ада лагьана, ихьтин кьвед къайдада кхьизвай, кьвед жуьреда кхьизвай гафар гьикьван тӀимил хьайитӀани, гьакьван хъсан я лагьана. Ислягь тахьайтӀа мадни хъсан я. И гаф тестикьна куьне, Фейзудин муаллим, Музафир Меликмамедовахъ галаз тухвайла, ахпа гзаф ихьтин векилрихъ галаз за тухвана и интервью тухвайла, бес садани им дуьз ихтилатна. Амма чна къайдадик вучиз кутазвачтӀа чизвач. Заз лугьуз кӀанзава ихьтин са фикир. Азербайжан чӀалав чун къадир гваз эгечӀна кӀанда, азербайжан чӀал чи чӀала амачир лезги гафар хуьзвай банк я. Гьам за кьатӀана, гьана гзаф чи чӀалай эсиллагь квахьнавай гафар латинда ама, азербайжан чӀала ама, чи чӀала амач. ГьакӀ хьайила чун мукьуфдивди эгечӀна кӀанда, гзафни гзаф гьа гафар хкядайла, Куругълу стха, ам гзаф, заз чизва куьне машгъул кӀвалахни, хкядайла чна и терездал эцигайла, гьим хкяда лагьайла, сифте суал гана кӀанда, адан этимология дувул гьим я. Хизан хизан я, гьим хкяда, сифте ам хаз гафунал я, хазан. Ида жаваб гузва. Иран стха яни яран, яр гаф гьим я. Яни чаз гьада вичи лугьузва ман, вуч хкядатӀа. Чи Раида вахаз яб акалай чна Астраханда иниз кьван хтанвайди, амма чи программада иштирак ийида лагьана. Заз лугьуз кӀанзава, чун акурай, рагъ акурай заз. И важиб темадиз талукь, и важиб месэладиз талукь мярекатдал эвер гунай зазни жуван разивал малумариз кӀанзава. Гьелбетда, чна чӀал хвена кӀанда, чна чи чӀал вилик авуна кӀанда. Зунни ватандивай яргъаз хьанва, Астрахань шегьерда кӀвалахзава, яшайиш гьана тухузва, жуван уьмуьр гьана тухузва. За 43 лагьай школада Астраханда урус тарсар чӀехи классриз гузва. ГьакӀ ятӀани жуваз жуван чӀал, яргъа аватӀани, гъурбатда аватӀани, жуван чӀал вилик фена кӀанзава. Жуваз жуван чӀал, чӀалан кӀанивилин гьиссери жув икӀ, жуван чӀал вилик финиз, адан къадир хьуниз эвер гузва. ИкӀ хьайила зазни жуваз куьрелди, жуван куьрелди къейдер ийиз кӀанзава и чӀалан жигьетдай. Чи чӀал хвена кӀанда лугьузва, сад лагьайди. И фикирар авурла, интернетда физвай полемикадиз тамашайла, парабуру лугьузва чи чӀал дегишарна, чи чӀал михьна кӀанда, вучиз лагьайтӀа къецепатан гафар пара ава чи чӀала. Дагъустанда зи фикирда и интеллигенция, Къуба патавай ва и Дагъустанда авай интеллигенция, зи фикирда ам кьве патаз пай хьанвай хьиз аквазва заз. Са патавай и Дагъустанда авай ксари лугьузва, и чӀаларал машгъул ксари лугьузва. Бес и чӀал чӀурна кӀандач, кӀандач. Вучиз лагьайтӀа ам гьи гафарганра авайвал, гьа гафарганрин бинедаллаз кхьена кӀанзава лугьузва. Бес гьам гьакӀ хвена кӀанзава, дегишар авун герек туш лугьузва. Маса пата авайбуру, вирибур гьакӀ лугьузвай туш. Маса пата авайбур, и заз аквазва вирида лугьузвач, но основной инсанри гьакӀ лугьузва ма, и специалистриз тамашурла ма. Ахпа и Къуба пата авай интеллигенция, абур акси я и гафариз. Вучиз лагьайтӀа зун и пата авай инсанрихъни галаз рахана, кьве сефер зун Бакудани хьана. ГьакӀ хьайила заз и чӀалан жигьетдай жув ам туштӀани, пара машгъул туштӀани, и заз как филолог яз жуван са куьруь абур, ихьтин къейдер ийиз кӀанзава. ГьакӀ хьайила, и кьведра Баку патазни зун фена, Алам журналдин къвалав галай инсанарни заз чизва, жувни редакциядин член яз, гьабурун фикирарни заз чизва. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, ну, абуру лугьузвай гафарни абурухъни гъан тавуна дуьз къвезвач. Вучиз лагьайтӀа, а пата авай ксариз и араб чӀал, и муькуьбурулай талават яз араб чӀал чизва. Араб чӀал, и туьрк чӀал чизва, абуруз хъсан чизва. Гьавиляй абуру, абур и бязи инал чна лагьайвал, и мишар, суффиксар, и абур квей гафариз абур акси я. Абур жезмай кьван чпин чӀалара гьабур ахьтин суффиксар квачиз кхьизва, например, важиблу лугьузвач, абуру важиб я. Ихьтин проблема абуру икӀ гьялзава. ГьикӀ хьайила, ну, абурухъ галаз рази тахьанани жезвач. Заз чиз, и проблема Дагъустанда ахьтинди ава, и жи чӀалан специалистриз, гьабуруз и араб, азербайжан чӀал чир тахьун, туьрк чӀал чир тахьун. Им ихьтин чӀехи месэла я, гьабуруз четин жезва. Гьа гафарганар туькӀуьрнавай специалистризни чизвач. Гьам чир туширвили, гьакӀ хьайила, гьа жи гафарганра гьатнава гьахьтин гафар пара. ГьакӀ хьайила, чӀал михьун зал атайтӀа ихьтин герек кӀвалах я. Но са кьадар чӀалар хьайитӀани михьна кӀанда. Ахпа гьа чӀалар, абуру патал атанвай жуван чӀалар, гьабур пропаганда авуна кӀанда. Гьелбетда, чи чӀал девлет чӀал я. И таржумаяр ийиз заз акуна ман жуван чӀал гьикьван девлетлу ятӀа, арабир даже урус чӀала мана авач жуван лезги чӀала авай кьван. Куьнелай гьа туьдгъвер, чӀем, ри, и гафар, ахьтин гафар пара ава чахъ, къафун. Ахьтин гафар лезги чӀала пара ава. ГьакӀ хьайила, и диалектар, Мегьамед стхазни лагьана ман и гаф, гьа диалектар чна арадал гъана кӀанзава. Ава ахьтин шаирар, чпин шиирра твазва гьа чӀалар, вичин хуьруьн диалектдин чӀалар твазва ман, нугъатдин чӀалар. Бязибуру кхьинарзавай, бязибуру гьам ахьтин ксариз гуьлле гузва. ГьакӀни тахьун лазим я, вучиз лагьайтӀа, гьа инсанри чпин диалектдин чӀалар винел къагъана, гьабур арадал гъин, гьабур рикӀел къагъин инсанрин, и кардиз алхишна кӀанда, къарагъиш ваъ. ГьакӀ хьайила, заз чиз, и зи фикирда, чна и жи гафарганар цӀийи редакциядиз акъудна кӀанзава, им ихьтин проблема ава чаз. Бес и литературадин чӀал сад хьун лазим я лугьун, гьадаз вуч ийида бес? Гьа, имни гьила лугьузва ман, задни и гаф лугьузва, бес и литературадин чӀал са нугъатдикай вучиз ибарат авунва? Са нугъат вучиз я литература? Бес им дуьз кӀвалах яни, ну, са нугъат авунва туш. Туш, туш. Литература чӀал авунва. Туш. Литература чӀал чна виридаз чирна кӀанзава. Бес а жи нугъатар гьикӀ, гьиниз фирай? Бес гьабуруз вуч авун лазим я чна? Жи нугъатар квахьзавач? Гьа нугъатар гьа литература чӀала ава, анжах ана орфографиядин, фонетикадин тафаватвилер авайди. Месела, Къуба патал лугьузвани, зу севрехъ галтугна. А литература чӀала зу за галтугна. Эргатив, актив падеж абуруз авач. Гзаф проблемаяр абур я хьи, месэлаяр, чун сад-сада гъавурда дуьз акьан тийизвайвиляй, чӀалан ва и фикиррин гъавурда дуьз акьазвач. Сад лагьайди, и чи вири нугъатдин гафар, вири нугъатдин гафар авайди литература чӀала. Ам чир тахьунин месэла я сад. Кьвед лагьайди, эхь, бязи гафар рикӀелай алатай гафар амазма, и нугъатда амазма, ам литература чӀалаз, амма кардик кутун тийиз, тийиз, тийиз рикӀелай алатзавай гьахьтин месэлаярни авазва. Амма акӀ лагьай гаф туш хьи, чна гафуна, са шаирди вичин ана кхьизва нугъатдин гаф, чна гьадаз къван гун. Ваъ, гьада вичин сноска кхьена, чна адаз баркалла лагьана кӀанда, гьа гаф хуьзвай. Къуба пата авай лезгийри и туьрк гафар вообще кутазвач. Гьам дуьз туш. Вучиз лагьайтӀа, Им икӀ лагьай гаф я хьи, чна эгер вири гафар хкудиз чи цлак цахьда, чи цлак квазва туьрк гафарни, иран гафарни, араб гафарни. Абуру вири гафар кутӀур лугьузвач. Анжах гьа зун рахайди гьа Алам журналда авайбурун, зун кьве гъилни хкажна рази я гьабурухъ галаз миш галай гафар, гафунай гьабур акъудуниз. Чи патанбурузни, а Къуба патан ахьтин, гьикӀ лугьузва, еке гъавурда еке месэлаяр авай туш чӀалай. Анжах ава бязи гафар, гьана кӀанда, канда. Я Къуба вири абуру шаирри кхьизвай тир кӀанда. Гила кандани синлай кьулухъ вучиз кхьизва? Чна икӀ лагьана кӀанда. Чункай миллет сагъ, сих, са викӀегь миллет жедач чун са чӀалал рахадалди. Им лагьана, гьа и мурад паталди чна бязи кӀвалахар жуван ама кӀаник кутуна кӀанда. Канда, канда лагьайла, гьеле и канда лугьудай инсанрин, лезгийрин кьадар пара я. КӀанда лугьудай кьадардал туш, ва кьадардал туш. Кьадардал алай месэла авай туш. Качество, количество гьа жуьредин категорияр я философияда. Качестводихъ ялна кӀанда количестводи. И гьуьжетунар, и месэладин жигьетдай рахунар, луькӀуьнар, инлай кьулухъни хейлин жеда. Хьана кӀанзавайди гьабур, хьана кӀанзавайди. Лезгияр ихьтин сур тарих авай халкь я. Лезгийрихъ мягькем садвални хьайи, чаз дамахдай векиларни ава. Ахпа и сергьят тухвайдалай кьулухъ лезги халкь кьве патал пай хьана. Тарихдин тежрибадай аквазвайвал, сергьятдалди кьве патал пайнавай халкь лугьузва, терг хьунин кандидат я лугьузва. Я ман, я, я. Исятда ахьтин чкадал атанва чун, гьакӀан чи садвал зайиф хьанвай макъамда, чун чи арада кьве чӀал пайда хъжезва. А патани кьилди чӀал арадал къвез, и патани. И кардин вилик пад кьун кӀанда, вири къуватар желб авуна. Эгер и кар чна гъиляй ахъайна хьуй, гьакъикъатдани чун терг жеди. ИкӀ тахьун паталди, зи фикирдалди, ингье и форум хьайидалай кьулухъни ихтилатар, рахунар гзаф хьана, цӀийи гафар гана арадал гъана кӀанда. Гьи вири месэлайрал чавай нукьта эцигиз жеда, чаз лексикадин, орфографиядин цӀийи словарь. Ахпа и Раида ваха лагьай ихтилат, Раида муаллимди. Эгер сифте нубат килигна кӀанда, къецепатан чӀал литературный чӀала авани авачни эвездай гаф авачтӀа, нугъатриз вил вегьена кӀанда. Вучиз чна туьрк, азербайжан гаф къачуда, чи нугъатда аватӀа гаф, гьам кутуна кӀанда. Ахпа и месэлаяр арада, и гафар ганар арадал гъунин месэлани жавабдарвални. Хъсан гъавурда авай чеб гьа рекьяй пешекарар тир. Са кас ва академический словарь кас, маса шумуд кас. Кьвед-пуд кас гьа патани, и патани, ахпа гьабур гьазурайла, чпин кьвед-пуд кас гьазурайла, гьабур гугун гьана атӀуз са шумуд касдик, гьа куьне лугьузвай редакциядик, редколлегиядик, чпиз кухтадай дегиш хьуй. Исятда икӀ хьанва, исятда са 15-20 касдал чна ихтибарнава, гьелелиг месэладал кӀукӀ атанвач, сад садаз килигиз акъвазна. Гьа ксарни чебни и компьютердикай, алай технологиядикай хъсан гъавурда авайбурни хьана кӀанда, кӀвалах вилик фидайвал, тахьайтӀа исятда чи яшлу несилдикай чеб чирвилер гьалтай зурба ятӀани, компьютер абуру гъавурда авач, кхьизва, ахпа набор хъувун кӀан жезва, кӀвалах яргъал физва. Гьавиляй зи фикирдалди, Фейзудин муаллим, чна Руслан Гьажимурадовичазни хълагьана кӀанда и месэла патахъай, чна гъиле кьуна кӀанда и кӀвалах. Кьилди цӀийи кьве гафар гун арадал гъана, гьам гьа патан, и патан чаз виридаз къанун жедайвал. Чи арада гьуьжетар авай туш. Чи арада авайди гъавурда кьун тавунин гьуьжетар я. Гъавурда кьаз кӀанзавач чаз сада-садан. Са бицӀи гьуьжетар. Ша чна зу ватан лугьун тийин, зи ватан лугьун. Ша чна зу галтугзава лугьун тийин, за галтугзава. Ша чна кӀанда лугьун, канда лугьун тийин. Ибур са пуд гаф эхь лугьун жезвач, пака чун жеда Северный, Южный Корея хьиз сад-садаз акси, белки, атӀа пата, атӀа чи къунши дустар пата ава жеда гьа регъвел яд иличзавайбурни, вучиз лагьайтӀа чӀалар къакъатна кӀанзавайбурни ава жеда, тахьана жедай туш. Гьавиляй, ахпа муькуь патахъай нугъатрин чӀал квадарна кӀанзавай туш. Инал чна мад тикрар хъийизва. Жуван ана авачир нугъатрарни къачуна кӀанда, стха чӀаларарни къачуна кӀанда, муькуь северо-кавказский, Кавказ чӀаларарни къачуна кӀанда. Ахпа чи литература чӀала авазва. Пешекарар кӀватӀ хьана, килигна, сад-сад туьтуьнай фидайвал, амма авуна кӀанда. Сифтени-сифте за мад тикрарзава, на гьа газетда Гьа са шумуд гаф дегишара, гьадалай гатӀунин чун. Гьа цӀийи рубрикани кардик кутада. Инал заз ихтилатна такӀанзава куьне, алимарни алазва къенин чи абур мугьманар, Куьрелгъул муаллим, гьа и пособияр куьне авторвилик акъуднава. Исятда акъудзава пособияр, авазва гъвечӀи классриз. Вучиз лагьайтӀа инлай кьулухъ гьикӀ рахадатӀа, гьи нугъатдал рахадатӀа. Ну, лугьудайвал, литератур чӀал кьилинди я, гьи чӀал вуч ятӀа, гьам чи алукьзавай несилдиз бес им туна кӀанзава эхир чна вуч тадатӀа. Квез гьикӀ аквазва? И мектебра авай ктабар, ну, чна учебникар авай башламишайтӀа, ахкъудзава цӀийи кьилелай гьа куьгьнебурун бинедаллаз. Амма ахкъудзава хъсанвилихъ физвай кӀвалахдилай, хъсанвилихъ жезвай дегишвилелай писвилихъ гзаф физва, авайвал лагьайтӀа. Ингье и Шайдабег муаллимди за суаларни гана интернетда куьне акунайтӀа физва. Заз акуна. Бес гьикьван ятӀа гъалатӀар акуна, са гзаф гъалатӀар акурдак, и муьжуьд лагьай класс патал акъуднавай эдебиятдин ктаб, учебник. Ина за вучиз икӀ лагьайла, корректор авач. Авачиз жедан, бес учебник са шумуд йисуз кӀелзава, амукьзава, гьадай кьван ийизва. Ана хейлин ава гъалатӀар ихьтин. Орфографиядин, гьакӀ ихьтин механический хьанвай, месела, компьютердин, ам сад-садак кӀанвай чкайрал гафар. Месела, хрестоматияда кхьенва, хрестоматияда кхьизвай чкадал, са шумуд чкадал, сифте гафуна. Ихьтин ама месэлаяр гзаф ава. Хъсанвилихъ жезвай ама аквазвач чаз, анал кхьинизва ФГОС, муькуь алай девирдиз талукь. Амма дегишвал авач, ахпа ихьтин са дегишвал. Са бязи писателрин абур чна, чаз ама ава гила программа, тематический планар, тайин гьикӀ лазим ятӀа, гьакӀ тухузва чаз, кӀандайвал тухузвай ихтияр авач. Ана сакӀ жезва, ана кхьенвай затӀ ктабда гьатзавач. Ва тахьайтӀа ктабда са тема ава, а муькуь программада, тематический планда ам авач. Ихьтин кӀеве гьатзава. Мад гьихьтин кӀеве гьатзаватӀа муаллим, гьам муаллим, гьам ученик, чахъ исятда кӀватӀалар авач диктант патал, диктантрин кӀватӀал, изложенийрин кӀватӀалар авач. Ава куьгьне гьавтӀи алатай девирдин. А чӀаван анлай кьулухъ дегишвилер орфографияда гзаф хьана. Къанни чна инал гьа гаф хизан, муькуьз ихьтин. Насигьат кхьиз, са несигьат кхьизва. Ихьтин кӀеви гьатзавай месэлаяр мектебдани гзаф ава. Ахпа маса пособиярни чаз авайвал лагьайтӀа, алай девирдихъ галаз кьадай тӀимил ава. Ачух тарсар тухузвай, яни ихьтин адетдин тушир къайдада тухузвайбурни тӀимил ава. Ихьтин сад за акъуднавай жувани са кӀелеч, са пособие, дискни галаз, гьа къайдада муаллимдиз асан тежедайвал кутуна тухузва. Им ахьтин къайдада авуна гьуьжетзавайвал. Кьвед команда, пуд десте, яни дестейриз пайна гьуьжет тухузвайвал. Гьа къайдада эцигнава, са шумуд классра тухунва, исятда кӀвалах ийизва. Ихьтин къайдада аялар желбзава са кӀус чирвал къачуна. Яни абур чин тийизвай затӀ гьа чеб гуьгъуьна амукь тавун патал муькуь командадиз патал вилик. Са ци садавай чизазва, гьахьтин къайдада вердишна кӀанзава чна алай девирдихъ галаз икӀ кьазватӀа. Исятда куьгьне къайдаяр саки акъатна. Интерактивный доскадай тухвана кӀанзава. Жаваб гуз хьана кӀанзава, компьютердал ацукьна кӀвалахиз хьана. И къайдада тухузвайвал хьана кӀанзава. Ахпа алава яз за са гаф лугьуз кӀанзава, и элячӀиз кӀанзава диалект яда. И кӀвалах чи пата четин я. Мана-метлебдиз за инал лагьана, хъсан сочинение кхьейтӀани, гъалатӀар четин жезва. Гьикьван лагьайтӀани, гьикьван кӀелзаватӀани, акьван ам туш. Ихьтин вахтунда чна дегишваллал и твазвай мукъаятдаказ авуна кӀанзава. Заз вуч лугьуз кӀанзава, гьа пособияр чапзава типографияда, гьабур школайрик агакьдалди, гьабурал контроль тухудай хьтин, ингье са совет и муаллимди лугьузвал, экспертди. А кӀвалах бежаят ава. Чав агакьзава ктаб вич. Мектебдиз хтайла ктаб агакьзавач. Бес Мегьамеда вичиз кӀандайвал чапда, Куьрелгъуьн муаллимди вичиз кӀандайвал чап ийида, Фейзудин муаллимди вичин жуьреда чап ийида. Бес ибуру и аялри вуч авурай? За чиз ихьтин теклиф авуна кӀанда, гьам дугъриданни четин месэла, четин акъвазнава. Исятда мумкинвилер ава, и техникадин рекьяй сада-садаз чар тадиз авуна, гьа секундра агакьна ийизва, кӀелна килигна ийизва. Идакай менфят къачуна за теклифзава, Мегьамед стха, ваз газетдин къене экспертдин, лезги чӀалан совет тешкилун. Гьабурни дежурный ва литераторар, абур гила сад жеда, ну, чӀалан вичин кардик квай инсанар аку, чӀал гъавурда авай. Ингье вун Куьрелгъуьнал лазим, месела. Ахпа Гьа советди гьаниз къвезвай макъалаяр, им кхьида, ви кьилел, ну, ингье эксперт советдиз эверда, гьабуру гьикӀ лагьайтӀа за гьакӀ ийида, зун ам я. Им сад лагьайди, им михьивални жезва, им амани. Кьвед лагьайди, гьа пособияр кхьизвай исятда кас амач чаз. Муаллимар ава, ну муаллимрини атӀа куьгьне адал вердиш хьанва эхир. Идеологиядин абур жезва, аксивал жезва гьа учебникра. Гьабур авайвал кхьиз вердиш хьанва. Гьавиляй гьа идеологиядин тафават къенин адахъ галаз кьадайвал, жедайвал хьана кӀанзава. Гьатта газетдини кьве камуни вилик тади авуна кӀанзавайди чи халкьдин адалай. Эгер газет халкьдилай гуьгъуьна амукьиз хьайитӀа, а газет герек туш. Гьавиляй гьа экспертный советдиз къведа гьа абур, яни исятда ни гьазурзаватӀа пособияр, муаллимрин гьазурай. Лап хъсан теклиф. Атана, гьанал гьана хьиз вирида гъил хкажна муна куьтягь. ИкӀ тахьана хьайитӀа, сад са рекьяй, ну, лап хъсан фикир я. Адавал ам жеда ман. ГьакӀ хьайила гьуьжетарни арадал къвезва, гьакӀ хьайила и чи Фейзудин муаллимди лагьайвал, гьар са гьуьжетдин нетижа меслятвал я. Меслятвал гьелелай къведа ам авайди жи. Хъсан дяведилай пис меслятвал хъсан я лугьузвайди. Гьелбетда. Гьелбетда, инал чи а патавай векилар, чи гьа Аланза журналдин векил хьайитӀани, маса чи кьилди яратмишзавай вужар, вахар, стхаяр аватӀани, мад сеферда и гунугиз чна теклифда гьабуруз. Гьабурни кваз чна чиз, амма давамарда суьгьбет. Гьа патан ам хьиз, векил хьиз Азиз Мирзабеков гу, гьадаз туьрк, араб, муькуь вири чӀаларни чизва, лап хъсан гъавурда авай, гъавурда авай. Гьам Седакъет, амма Ризванов, ахпа Ризван, аналай, амма Камран, Куьрелди гадаяр авазва, Билал, амма хьизва, муькуь Эйваз. Заз лугьуз кӀанзава, за 2013 лагьай йисуз чӀал хуьх, чӀал квадарайди вични квахьда лагьана са ихьтин статья кхьена Алам журналдиз. Гьина за са кьве цӀар кӀелиз кӀанзава. Халкьдин культурадин дережа чӀалахъ галазни чӀехи эфсиятда ава. Вилик фенвай чӀал вичин кхьинралди, чӀехи гафарганралди, диалектралди, кьетӀенвилелди чир жезва. И жигьетдай лезги чӀал уникал девлет хьайи чӀал я, уникал девлет квай чӀал я. Адаз герекди кӀанивилин цӀайни чи руьгьдин къуват я. Заз лугьуз кӀанзава, и чӀалал жи халкьдал зегьмет къачузвай вири векилриз жи лезги, заз чандин сагъвал, еке агалкьунар тӀалабиз кӀанзава. Ахпа и статья за и Фейзудин муаллимдин шиирдалди куьтягь авурди тир. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Гьи гафар как гимн хьтин жи лезги векилриз им рикӀел хвена кӀанда вирида. Исятда чна яз икӀ авуртӀа хъсан я. Гьа авай Гайдарова ама, Ражидин орфографиядин ама авазва чи гъиле, муькуь гьа Гуьлмегьамедован, гьамани чна орфографиядин хьиз ишлемиш жезва ман баянрив. Гьабурун бинедаллаз хъувуна кӀанзава цӀийибур ман, гьана ава. Ана дуьз тушир кӀвалах чаз аквазва. Хъувуна кӀанзава. Са зи, са Мегьамедан, са Фейзудин муаллимдин фикир ава. Гъиле сад кӀвалах тухвайтӀани ам инал лагьайвал, ам килиг хъувуна кӀанзава. Экспертный совет гьанал за. Са шумуд касди килигна кӀанзава. За мукьвара гила са йис кӀамукьзава зи гъиле авай словарь куьтягьиз. Гьамани гьанал гьялда. Ана гзаф ава, за гзаф мумкинвилер къачуна чна гьич кардик кутун тийизвай жуьреяр. А чӀалан, зи чӀалан бинедаллаз авай гафар. Чан сагърай куь виридан, атана, иштирак авуна, гьарда вичин фикир лагьана, заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Идалай гъейрини, гьуьрметлубур, гьикьван алимри чпин кӀвалах тухвайтӀани, гьикьван муаллимри тарсар гайитӀани аялриз, заз чиз сифтени-сифте кам къачуна кӀанзавайди хизанда. Муаллим чӀал хуьн, лезги чӀалал рахун, чӀал амукьун, эхь, жемятдин арада, гьакӀни сифтени-сифте, гьуьрметлу дидеяр, бубаяр, аялрихъ галаз Гьар сад сифтени-сифте хизандин къене. Адаз чӀагъна кьван дидед чӀал лагьанвач хьи, дидед хизандин къене хуьн лазим я чӀал, буба гъвечӀивай дидед чӀал. Сагърай лезги чӀал, сагърай лезги халкь, инал чи Раида ваха лагьайвал. Ну, мумкинвал къачуз кӀанзава заз, чи къенин программадикайни чи Къуба патавай, а патавай стхайриз, вахаризни саламар лугьуз кӀанзава, ша, иштирак ая, лагь куь фикирарни, чна куьн теклифзава, чна шадвилелди кьабулда. Сагърай куьн гьелелиг.